Maluse mahe. Manga gawe, maluase sau kapia i kite botonge nusombang su munara Pakateno u Naung su kanal YouTube YKB GKI TV. Dang balongu hengetang i kite su orase ii, niara bou buke balongu hengetang pusaka, tatimohonge Nasalamate Singkahindo. Dang niara bou buke Daniel pasale 2 ayate 24 sarang 49. Dang nase konakoa balongu hengetang i kite su orase ii, niilase bou buke Daniel pasale 2 ayate 24 ko bawerange kere ii. Samuringe e Daniel tamai nakoa sarang ki Ariok, ko seng niparentang pamate manga mapapande su Babel. I Daniel nuberase sie kumbahang mamate manga mapapande ee. Bawako ia tumatengo u ratu, batuhu ia mapulu manguli si tuang datu mangalengu baliawane ee. Manga gawe ko iku kendage, pia singkatau inang i sie nukoa masker mauli bou heka telu lapise. Bene bahue i sie namahia su kebi apang taumata ko mupupake ee, tawahaluase baehang, maning baeng su laleng, su pasare arau su kaselahe u tampa. Hale ee ko atenge gunangu mundiaga virus corona. Dang su tempong ee sie sisane pendangeng bedang tamaganape. Kamageng i sie ketang makapastingu awa e sisane ko masalamate. I sie lai mang mutawakali takaradeau taumata baline mang lai masalamate bou sahinda ko nariadi ee. Manga gawe ko iku kendage, Daniel sisane i sie nakaeba kapapilesa bou Mawu, gunangu makasingka lohongu baliawang Datung Nebukadnesar. Tuhu e, i sie sisane nuhabare si datu ee manga mangalengu baliawa datu ee. Kebi ko nihabare i Daniel ee, nuhino haki u datu ee manemba si Daniel. Manga gawe, putehungko, humone i Daniel i sie timatengo datu dang nubawekengu baliawa ee, baline tadeau gunangu mudea salamate sisane. Kaiso i Daniel nukoa ee, gunangu mupakasalamate kebi apang mapapande ko ene su Babel. Daniel taketangu manipire kasasalamate gunang awa e, kaiso taumata baline lai. Manga gawe ko iku kendage, Mawu nangunggo kapapelesa si kite gunangu mapelo bou wohagingu soale. Mawu lai mangonggo tulumang dang sirung hakiu i kite ii botonge masalamate lumiu bou elo sarang elo su lalungu pubawiahe i kite. Nau su lalungu patiku hale ko nionggo Mawu i kite lai mang botonge mupake ee gunangu mupakasalamate taumata waline ko ene su lalungu pubawiahe i kite, mbaeng dingangu bawera, arau lai mbaeng dingangu kakanoa. Manga gawe, kariadi e mubawawa u kasasalamate pubawiahe taumata waline bou elo sarang elo. Amin. Manga gawe ko iku kendage, sarang ii balongu hengetang i kite, sau kapia i kite musombang su bahageang tuhu e. Kaiso tahandunge subscribe, like, dang pahiako su ko waline. Maluse mahe. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.